Talo. Paps. Ako din talo. Ako. Kaya nga. Bawi ako, men. Oh, sige. Sige. Ay, Tayo po tayo. Rank 8 kasi. ayaw ba kami kakampi? Sabi ako. Hindi. Uy, over. Kermit. May tunnel ba? Dinig mo? Oh, may LT kanina. May LT ah. Mag-short ka. Hindi, bro, dyan ka. Short Paps. Okay. Short na, short. Diyan mo tayo. One UT, one Support UT. ka. Putang. Short in. Catwalk. Dalawa B in. Ilalim mo. Okay, natin. B in na, dalawa. Sige, kaya na. Pasok ka. Ang walang may namatay doon. Oo nga. Puro pader tama ko. Need mo na, Healthy Unggoy. Need natin lang para. Yan. Dalawa. Ang familiar tong mga kalaban ah. Sila Oh, Pinay, pre. sila na. Pinay. Yung Yan yung Raze kasama tsaka si natin, Pedro. Magjowa Sila- tong Raze sila tsaka yung- Pedro eh. Oo, yan. Yung Pedro yan yung babae. Oo. Yung race yung lalaki, no? Ah. One long. Tag yung long. Dalawa na. 3v2 3v2. Flashbang out. Saan sila? Wala pa. Long. Nasa long pa rin. Salong. Long. Ay, bumabalik. Naghintay Dito, yung long isa, doors. naghintay yung isa. Last Nice one. long sa blue box pa rin. AK. Wala bang off? Ito off ako. Long. Pag di ko tinamaan to, atras ako. Masay na to, Nice. Bishop. Pati wala pa dito. Sige na. Kuha. Wala. Panggabi. Say na. Pinapa sa inyo yung araw-araw ko. Flashbang. Grabe. Tapit pa. Deploying smoke shield. Grenade. May long. Throwing a Molotov. May isang long kanina. Dalawa middle. Pit. Patulong short. Okay. May isa pa long. Uy, Uy. Ito pa, Paps. May AK dyan, Paps, ha? Lapit sa'yo. nakadalawa si Lemon ah. May long na. May long, papi. May AK dyan, Unggoy sa... Short na lang. Short. 160 yan. Top mid. Yan, dito si Unggoy. Short ako. Baka nasa long. Diki rip. Si Pedro Ano, yan. bomba? Third long. Sabi Ayun, ko na. yun. Putang. Ano? Sabi ko na long. Sige lang, kaya yan.
Kaya 1v1. Nice one. Man. May up ako dyan. May kit. Saan? Nice. Short jump. Ayan. Nice one. Hindi ko nakita ilan bawas nito. Ewan ko. Ilang bawas sa'yo, Papi? Sino pa? Hindi talaga Malaki. siya eh. Malaki. Ang bakla daw yun. Mga nalalaman mo yun. Kayo. Mag-up kayo. Mag-up. Panalo ko sa Dota, Papi. Talo. Takawi ako. ako ngayon. Yan. Ano yun, lima kayo? Oh, sila. Oo. Kanina solo. Ano ka lang? Wala ka ba? Ayun na lang. Ah. Sisit. Short na. 14. Short in. Short yun na. Short in tag. Shit. Short in tag. Top mid pa. Nice one. Short in tag ah. Nice. Isang short. Taga. Like short kanina. Kita ka na. Tag yan na tag. May short? Pressure mo, City. Oh. Short. Short. Nice ah. Putang ina, kailangan na patay mo. Narinig. Titig. Kasama Ah, yung dapat. Short nga. Short. Nasaan yung op? Ayun ah. Walang smoke eh. Isang info lang tayo. Pag nakita info, yan lang. Yung site yung napatay ko, matik. Walang off. Kunin mo yung pit. Kunin mo yung pit. May long lang. Baka mag... Mid. LT. Long, dalawa, tatlo. Mid pa. Dalawa yung long. Close. Ramp. Okay, LT clear na. Nasa long lahat. Puta. Wala akong baril. Uy, bro lang. Kunin mo. Biyak. Flash kita. Wag. Namaplash ako eh. Hindi, sa likod mo naman eh. Basta tumingin ka. Hindi ka pa flash doon. LT. Dalawang top mid pa, isang LT taxi, top. isang kato. Wala pala yung shot. Kato ka, short. Ayan, Bishop. Tara, trade mo ako. Baba. Oh, huwag na. LT. No, dito lang. Nice, Pops. Nice one. LT. Okay. Oh, mag-shoot. Isa pa. LT. Isa pa LT. Okay. C4. Nice one. Copy. Walang buril. Pare.
Copy. Long ako lang. Sige, flash it. Okay. Ay, hindi. Bro ng flash ko eh. Ano, Bishop? Sige. B ako, B. Roger that. Let's go. Wala na short. Meron si Throwing side. smoke. Throwing flashbang. LT. Pa-LT pa-mid. Isa lang yun, isa lang. Top mid ah. Throwing a grenade. Kaya ako dito. May LT ah. Baka mag-short. Oo. Meron. Flashbang out. Laying down a smoke. May short. Mid first na yan, bump. May short. Okay. 4v4 pa. Isa short. Nice. Isa pang short. Isa short. Tag na yan. Nice. Boy, Last mid, sa mid. last mid. Para sa'yo. Nice one. Champion. Bishop Wala na M4 gusto. Ito. Puta. Utilities. Patay na ako nito. B ako, B. Roger. Ano yun? May suicide ako. Incendiary out. Tangan. LT. May suicide pa, LT. Catwalk na, dalawa. Throwing flashbang. Isang lock. Mid-thirst na, Mid mid-thirst. door. May short. Long to. Sa Puta, ace niya pa yan. Save mo na Wala. lang yung M4 sa lock. Yan, siya yun. Kaya pala eh. Hindi. Putang ina. Ito yung pinakamalan ng cheater eh. No? Sila. Yung race up. Lakas Oh? ng race. Lakas. Alam ko na race na malakas yung yung Toyota. 1.0 lang yun pero may turbo. Malakas yun. Move it, son. Short ka. Boy. Deploying flashbang. LT, watch LT. May Oy. tunnel. Long isa. May LT ah. 1 LT, 1 suicide. May long na. Putang ina mo. Long isa. Green Kung mode isa. pa dito. Dalawa yan. Diyan ka sa box. Dali. Nakakyat na. Okay pa. Bump. Okay. Baka mag-short. Hindi, nakatutok Short siya. ako. Celebro. Silipin ko na dito para makita natin. Mid Nasa yata. city, smoke. Nag-smoke. Ay, wala. Putang ina. Ay, Long, meron pa long. isa. Isang long. Short. Short. Isang short. Nice one. Long na lang, long. Long na lang Long, guys. Offer yan Bishop. Dapat maral sa'yo. Okay, ito. Open daw. Tumatagos yung Yep. M4. Okay.
Pwede ako mag-drop? Pwede yung Ops, mag-drop. Okay ba? Okay na. Eto. Full na, full. May pan eh. Ayun sila yung... Akin, akin. Tatlo 8. They're gonna wish they were never Short ako. born. Meron? Meron. Laying down smoke. Throwing smoke. Tunnel. Grenade out. Decoy. Care tunnel. Barret. Hawak ko na lang. May tunnel, may ultimate doon. Throwing Nag-smoke ng B. flashbang. Short ko. Grenade. Top mid pa. Hindi ko clear yung LT. Throwing Tingin ako. fire. Tsaka nila eh, bro. LT pa rin yan. Dalawa Top na mid, lang, guys. Pops. Sa akin. Saan yan? Long? Nice one. Nagkamali siya ng ano. P19. Bait mo dito. Low na LT. LT ba? LT, Oo. LT. Low na. Umakyat LT, ulit, ah. UT. Kumuha ng AK, magsasave na yan. Alam, Kaya ayun. tumab. Oh, thanks. I appreciate it. Okay, now let's go. Long ako. Set tayo. Sige. Isang B, please. Isang, Di ka ako kayo, di ka. Isang shot lang. Sige. Dalawang Come on, side. let's go. Short ka lang, bro. Dalawa tayong shot. Ah, sige, ako lang. Incendiary Scout lang. out. Ayan na, pushing mid. Flashbang out. Laying down smoke. Pushing mid na. Nice. Sige, ano sila bro? Laying down smoke. Throwing fire. Short one. Last top mid Sige, yata. tama. Short. Ah, Short short. yan, short. Wag na. Throwing smoke. Made Mongol. Incendiary. Throwing a grenade. Baka mag-mid ah. Hindi, sa mid. Ay! Nabla ko Grenade na. out. Baka mag-mid ah. Kahit pistol na lang yan. Pedro Saan yan, uli. Pop? Saan yan? Last is short. Last Short in lang? short. Oo. Oh, mid. Pabito. Yun na. Puta. Short in. Putang ina. Ulit ka. Remember, 394 pa lang bawas. 343. Ang yan ang pinduko to. Makulit. Yan tayo. Smoke yung mid. As short kayo, pa-flash ko yung likod nyo. Uy, gusto ko yan, Pops. Yeah! Tatabi mo na ako ng smoke. Puta. Ina. throw the decoy. Flash ko yung likod ah. Diretso kayo, diretso. Flash. Isa pang short. Tara, first natin. Low na. Uy, bomba. Hey bro, wait lang. Alam mo, may car. Lang.
May AD pa pa. Dalawa. Isa na lang, isang ramp. Nice. Isa long. Short isa. Ikaw na lang. Anong pala? Short. Putang ina. Ayan. Sasalubuhin ko sana. Isa pa. Tech 9 lang. Pasok ka long pass? O hindi? Layo. Pwede. Gusto mo long? Hindi, sa mid na lang mid. Smoke ka mid. Ako na, Bishop. I'm throwing smoke. Throwing smoke. Sa mid. Nakapat. Pa-flash nga ako. LT. I'm shot. Oh, negative. Pasok ko ang goy. Last ko. Smoke. Ah, teka. May smoke. Pawala yung smoke. Kaya na ko tanggol. May short. Ah, I'm throwing a flashback. meron. Helicopter na yun. Oh, negative. Wala ata ito. Tara, Dok. Yan, tanin mo yung ano. Putang ina niya. Tara. May smoke pa dyan. Dinrap. Come on, let's go. Throwing a flashback. I'm throwing a flashback. Dalawa. Sige. Dalawang Isa pa? B. Isa pa. Isang short na susunod. Wala yung kasunod eh. Isang short. Lagi tayo natatatlo doon ni Riz sa walong. Ay, puti. Bumalik pa. Long yun ah. Long lang. Baka nag-fit. Short. Ente. Pa. Ito up oh. Pick mo. Yan, Ano? Pops. Bishop. Pipitas Ah, tayo. Papsi. Fake di ako. AK dyan. So yun na yung Bishop. Akin na yung ano, SMG mo. This is our fight. Apat B. Smoke. Pop yan. Okay, Ah. Bishop. Balik mo yung AK mo. Ito, kunin ni AK. Kuha doon AK. Malayo. SMG yun. Isa. Ay, gago. Sorry. Short. Ayun pala, putang ina. Sa mid. Flash ka ulit. Flashing.
TNT. Okay. Flash kit along. Bomba. Tara no. Bishop ako nga mag-LT ako. We must move. Flashback. Walang short. Puta, hindi ko sunod. Saan ka naman? Mid. Ang lang sa lang mag... Puta, nag-short pa. Grenade Mid out. to mid. Mid B. Isa lang yan, isa. Isang B. Patay na yung Negative. offer, di ba? Short na. Flashback. Short. I planted the bomb. Tag mo na yun. Bomb has been planted. Short. Terrorists win. We're a real man. Baba ng FPS ko, 128. I can drop, guys. AK lang. Eto na. Oh, mate ko. Pilitin mo dyan. Ito, barit. Makten. Ngayon, apat. Ay, hindi ko makuha. Putang ina. Malayo. Saram. Drop ko, Kuya Leo. Sa'yo, yung sa'yo. Matata. Ayan. Pasa. Malayo ba? Pwede naman Oo, malayo ah. hindi Hindi, ko malayo. abot. Kanina ko May pa distance. pinipindot. Si Lastic man, di naabot eh. We must work together. Si Lupi. 1B. Flashbang out. 1B ah. I'm throwing a flashback. 1 mid. Smoke. 1 mid. Smoke. Flashback. Bawas yun ah. Nakasmoke ko na yung master. Nice. Smoke. Ay, offer sa may ano. Short. Rush niya. Isa pa. May isa pa. Isang Puta short. Isang B pa. Isang short yun eh. Nanalo. Planted. Mid na. Tunnel ata isa. Has been planted. Tangay na. Hindi. Yung rush mo sa gitna na eh. Yung kaliwa ka na. Hindi. Kaya nga eh, tangay lang yun. Tang na ay tumama ah. Ba't pala sa pinto? Ito. Isa lang Oh. laging long eh. Ayan pa yung Yung matik. goy, tirahin mo dyan. Gitna. Okay. Wala pwesto lagi ito sa taas. May silip sa gitna sa may Hindi, baba. sa gitna. Sige. Atras ka sa ano, atras. Throwing a flashbang. Wala. May short. Wala. Silip pa. Papi oh. Flash mo ba? Throwing a flashbang. Lang. Patagal natin. Uy! Mandi. Magkatabi pala Saan ka. ako tinamaan? Lo. Isang shot. Galing na. Short ah, short.
Hindi pumapasok yung lock. NTT. Teka, at ano Siya nga? ka. Ikaw na, Bishop, ikaw. Pwede pasok. Sige, isa lang, isa lang. Pasukin ka. Long, long, long. Isa lang yung long lagi. Tara, tara lang. Sa trade lang. Sige, trade ako. Sa likod. Together we can do this. Nice. Pag-flash Ay, na. isa pa, isa pa. Throwing a flashbang. Barrel. I'm throwing smoke and the guy's out. I'm throwing a flashbang. Short city. Long ako, long. Long ako. I'm planted. Yung smoke. Tingnan mo, Kuya Leo. Flashbang. Putang ina. Shirt, wag na pakita. Dalawa. Shirt. Shit. Tara. Patay. Terrorists win. Yes. Ang Paps, oh. Pick mo, Paps. Okay. Yan, Miguelil, oh, Miguel. Sige, Dave sige. from Miguelil, kunin mo. Yung AK. May AK Miguel ako lang, dito. Miguel. Huwag na, Miguel lang. Move, my brother. Throwing smoke. Smoke nyo nga yung mid. Mid, L. Throwing a flashbang. LT. Mid, LT. Smoke. Huwag pumatang sa mata. Throwing smoke. May isang biyan. I'm throwing a grenade. Car. Wait lang. Tara, offer. Isa pang B. Throwing fire. Isa pang B yan. Oh, here. Ninja. Mid. Go. Isa pang B. Transfer lang ako. Bomb has been planted. Mid. Terrorists win. Finish before you die. LT ako. AK. Meron kuha na yan, Kuya Leo. Ito, bro. Pwede mo na yan. Tara dito. Sige, lurk na lang si ano. Okay. Smoke ko yung mid, Foot rock. Paps, ah. Pa-flash nga. Okay, Flash, flash. sige. Sa Sige, pinto. tama flash siya. Throwing a flashbang. Nice, Ali. Affirmative. Smoke. Throwing fire. Meron sana. Wala short. Throwing fire. Ganyan. Ayun, naibutas. Kaya lang. May mid eh. Baba mo, baba. Wait lang. City. Isa pa, Matic. Smoke out. Kasi pa, Isa pa doon, ayun. Level 1.
Dalawa eh, isa pa, isa pa. Nasa ano? Ninja. Box sa box, sa box, sa box. Nice. Last mid, last city mid. Rushing na matik. Yan, andito na sa mid. We are doing this. Guys, alam na nila dalawa open. Baka mag-rush. Pwede Hold ka muna mag- tayo wala tayong ano. Hold mo. Lebro, kunin mo to. AK. Ayoko yan. Okay na to. Pataas yung bala niyan, pre. Hindi matama. Walang pera yun. ah. Dalawa Hindi mo open pag natin. pinag-rush sa mid. I'm throwing smoke. Flashbang. LT ah. Kasi, May LT. May LT. May LT nakabang. May flash pa kayo sa long. meron ako. Wait lang Sige. Akil. Flashing ako. Wait lang. 1, 2, 3 Sa flash. kanan yan, ha. Flashbang. Flashbang out. Nice. Ay, isa pa, isa pa. Well, Nice. Nice try. Matik, Matik, ano yun mo? isang bilang to. Maka-hold kayo, papasok si Matic sa Teka, B. teka. Balik sa B, Sige, balik sige. sa B, ha. Balik sa B. Pwede B. Watit kayo. Tara B. pwede. Huwag ka nang lumabas, Matik. I-smoke mo na lang. Throwing a flashbang. Sige. Teka lang. Ayan na. Meron Oh, nandiyan na. Isang mid. Patay mo tong Matik mid. City. Wait lang. Mag-T-spawn ka, T-spawn. Hindi, may mid eh. May mid. Matik, advance ka sa LT. Wala. Tulungan mo siya nasa LT. Teka lang, meron dito city. Teka lang, may city. Huwag ka muna 16 pumasok. seconds. Utang. Pagka ganun, outplay na lang, info na lang. May May narinig LT. ako city kanina. Ayun nga, nag-LT nga, narinig ko. Oh, Inabangan siya. ito. Ito. Ito meron. Ito. Ay, Goy, meron ka pa? Hindi, may pera. Ah. Sige, P90 lang. Ayan, Hindi, may city kasi kanina eh. Bumaba eh. Sige, silipin mo. Throw the decoy. Dalawa. Flashbang. May short. Flashbang. May isang B, may short. Grenade. Smoke. Throwing fire. I'm throwing a flashbang. Wait, may Short. May smoke. Pa-check ng long ah. Wala. I'm throwing a grenade. Meron. Merong rap. Ramp isa. Yan. Offer ka ba? Sige, ikaw, papi. Meron dito. Tayo. Meron likod ah. So possible, dalawa lang dyan. Ayun na. Dahil bro. Starting the fire. Oh, dalawa, isa dyan. Tara pa. Utang. Short. Gobi. Smoke's down. Ente. Sabi ko lang, dun.